canolbwyntio'n bennaf ar geisio datblygu llawysgrifen a llafaredd y disgyblion blwyddyn 2 a blwyddyn 3. A wnaethon ni benderfynu'r oedran yna math o beth oherwydd bod nhw'n mewn dosbarthiadau ar wahân a mae o'n gobeithio yn helpu'r cysylltiad i bontio rhwng un blwyddyn i'r llall. Heddiw yma nath y rhieni gael cyfle i ddod yma i weld yr holl weithgareddau mae'r plant wedi bod yn gwneud ers nifer o wythnosau rwan a da ni wedi cael ymateb da gan yr rhieni heddiw, diolch byth. Wedi efo prosiect creadigol, mae'n anodd egluro weithiau beth da ni'n gwneud o ran gweithgareddau, ond oedd yn neis i'r rhieni gael gweld neu jyst blas bach ar rhan fwyaf o weithgareddau heddiw. Pwrpas yr holl brosiect oedd gweithio datblygu llawysgrif a ysgrifennu estynedig a lleferydd efo'r plant. Felly dwi wedi bod yn defnyddio cerddoriaeth i drio datblygu hynny. Dwi wedi bod yn rhedeg yr elfen dawns. So da ni wedi bod yn creu lot o weithgareddau bach cryno i'r plant a maen nhw wedi bod yn gweithio ar gweithgareddau yn ffurfio llythrennau trwy creu coreograffi a gwaith corfforol yn ffurfio'r llythrennau yn ogystal â gwneud pethau mwy gweledol fel llunio yn fawr ar y llawr. Tu'n ôl i mi mae yna rhai elfennau creadigol lle mae'r plant wedi bod yn gwneud paratoadau ar gyfer sgrifennu caneuon a cyfansoddi caneuon. Ac i wneud hynny, mi wnaethon nhw greu model o Aberdaron gan ddewis lleoliadau yn bwysig iddyn nhw a lle oedden nhw eisiau sôn amdano fo a sgwennu a chreu a canu amdanyn nhw. A mae hynny yn ei hun wedi bod yn dangos sut mae plant efo'i dychymyg i hunan yn licio cael arwain prosiectau. Hefyd gweithio lot efo gola cysgod yn defnyddio fflech lampa i greu lluniau ar y camera a hefo cysgodion yn creu siapiau corfforol. Wel, un o'r pethau sy'n gwneud hwn yn unigryw a beth dwi'n licio amdano fo, deud y gwir, ydy bod ni'n cychwyn y prosiect heb wybod yn union be fydd i ganlyniad o. Mae'n dipyn o her i wneud hynny, ac i roed ffydd yn y plant ac i ddilyn be maen nhw eisiau wneud. Felly pan da ni'n cychwyn y prosiect, ydy o ddim fel cael sgript orffenedig a dyma da ni'n ddisgwyl ar y diwedd. Felly mae diwrnod fel dangosiad fel hyn, dio ddim yn berfformiad, mae'n gyfle i'r plant gael egluro beth sydd bod yn mynd ymlaen yn ystod y prosiect fel hyn. A mae hynny'n o'i hun yn her ac yn ei wneud o'n unigryw i mi. Achos fel arfer, efo prosiectau fyddai'n gwybod beth da ni'n disgwyl ar y diwedd yn fan hyn, sgynna ni'n syniad. So hwnnw di'r her. Nes i baseball model o blaen nath o droi allan y fag ar ei stogs o fanna. Ie, dwi'n gallu gwneud gwaith beth gyntaf. Ie, sydd i'n hafio. Ie. Wel, sydd i'n mae fo sgwynnu, sydd i'n y siapia pla, sydd i'n pisa fel corff, swil. O'n i'n licio pam oedden ni yn, fatha pam oedden ni'n neud tai gwahanol ac y siopia gwahanol.